Hello, welcome back to another episode of Nkanelo Gingirikani. My name is Mandla Gingirikani. We are busy with Mr. Post album Leyi. The good thing I have an online version, and then I also have my CD safe. So I just need to find a new cover because wala. Just got I mean, now so and we're doing the last song, Davula Moya. Sumla kahle ngopfu I don't nguri khomele yini rola yini hedni kamani hedingati vote ngani mi byela hansi ku maranda similar or not mina ntwa la ku rita Okay. Also imagine loko kuma ku awana manana loko vo tshuka va vuyini va kuma ku se dumini ifumini na timali ku ri ke loko va ku siya a urisiwana after va swi kahle ngopfu man after swi kahle ngopfu risimu leri a ri na vukwembu axikarhi a ni swi tivi ku mi ri twa njhani risimu ra Davula Moya is very spiritual ri na spirituality endzeni ka rona guys loko mi ni ri yingisela mina ni twa ri na spirituality leswaku I risimu ra ku I nga khongela hi rona ngopfungopfu lavo phahla I risimu ra ku I nga ri tirhisa ra ku celebrate mhaka ya ku phahla ri na vukwembu ri na spirituality risimu leriwa axikarhi ka rona risimu ri nga na spirituality axikarhi ka rona leriwani va ka hina loko ni ringiserini mina ni twa nga ri na mhaka ya ku phahla mhaka ya ku khongela ri na vukhongeri xikarhi risimu leriwani hi ndlela to hambanahambana xidonsani ncini guys yi loko swi ku fambele kahle a ni tivi mi ta hi byela laha hansi mana swa humelela man kuma ku hluphekini man I tiyiseli ya nghena xikolo I tirha I ri vusiwaneni kun'wana kuma ku van'wana va dyondzisa hi mikomboti ku xavisa mikomboti vanhu va xavisa mikomboti va dyondzisa n'wana wa vona ku xikolo swa humelela sweswo kuma ku ni loko munhu a xikolweni ntsundzuka khale u na ha xikolweni a swi tika swilo a swi tika a ni ri sweswo a swi tiki ni loko mara a swi tika ngopfu a ni famba hi ntangu yin'wana ya xirhendze xin'wana so ni swi ku ya ta vuya so it's actually a praise song risimu ra ku cancer leriwani ta vuya namuntlha malayiti
and again ku hlavelela ku kona ka album leyiwani ka risimu leriwani. Let me talk about this song. Ku hlavelela ku nga la ka risimu leriwani hi kona ku tisa ku that praiseness that I'm talking about. Ku hlavelela ku ya ku ndla ku va na that feel ya ku cancer praise swi katsa na vukhongeri depending on where you go. Mara i risimu ra khongela leri in different formats. It's in the yeah, it's a very nice song. It's a very nice song, Mr. Post. Hey, tabuya na kahle namuntlha baka ba light. Lo tshedi go ko so mata zwa isela tidlupo. Yeah, sifambe kahle Nkanelo Gingirikani Davula Moya ku risimu kahle ra Mr. Post. Eka itela ka Nkanelo Mandla Gingirikani dors tshwekile nyora because swinene ka mi join ka Nkanelo Gingirikani guys. Sifambe kahle ngopfu. I think I've enjoyed this listening session. I wouldn't call it a review. I don't like calling things reviews. It's actually a listening session. I'm listening to Mr. Post album, you know, and then I'm giving my views, and then you can also have your views down below by commenting and also subscribing to the channel as well, and also clicking the bell to make sure that whenever we do our videos, you are not left behind. My name is Leyi.